إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. O hamdi hem i zahvala pripadinela edinstveno amare jekhe Gospodareske tebareke ve teala, okole kas so na astarela ni dremka ni suno, okova kova so opstojnela korkori pestar, a sarine opstojnena olestar, okova kova so nane le nitu početok, nitu pa kraj, okova kova so džanela adava so amen kergjem, hem odova so amen ka kera, okova kastar zavisinela amaro tajsa hem amaro avdive, okova kova so zavisinela olestar dali ko džehenemi ili ko dženeti ka ova, dali šužo životo ka del amen ili životo kova so pharipe ka osetina. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, amaro Gospodari, o Gospodari Mikaileskoro hem e Džibrileskoro, e Israfileskoro hem taro Melekul Meut. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, o Gospodari taro sa adava so stvoringja, sa adava so amen dikhaja hem na dikhaja, Gospodari e nebesakoro hem e phuvjakoro hem sa adava so i maškaro lende. Neka leskoro salavati hem selam upra ko amaro najodbirimo pejgamberi, najšukar učiteli, najšukar manuš primereske, o Muhammed sallallahu teala alejhi ve sellem, upra ki oleskiri cenimi hem poštujimi čisto familija, upra ko leskere amale hem upra ko sa o muslimajna, Allahumme amin. Avdive si hem eftato hutba, ali ka kera lafi baši šovto grupa taro manuša, kova so ka oven tela ki senka e Allaheskiri tebareke ve teala ko sudno dive. A odoja tani grupa koja so poslaniko sallallahu alejhi ve selleme, ko hadisi koleja so družinaja amen, vakergja la: manuš kova so ka del oleskiri desnica sadaka, leskiri levo nae te džanel. To jest, manuš kova so ka del sadaka tajno, bizo manuša te džanen, bizo te rodel taro narodo te keren leske aplauz, bizo te rodel nisavi nagrada taro Allah, a ka rodel nagrada taro Allah, ka rodel, a bizo te rodel nisavi nagrada taro manuša. Metafora, koga ka del oleskiri desnica, leskiri levica te na džanel, to jest, koga ka del desnicaja daja sadaka, baš adava ma te prigovorinel, baš adava ma te komentirinel, te del le fi sebilillah ko anav Allaheske tebareke ve teala, ma adava te džanel le ov, o Allah hem o insani kaske so dengja, soske adava tano neminovno. Pa čak o sahabi hem o selefi arakhena pes ni taro asavko da nešto, čak o manuš kaske so ka del pi sadaka ni ov ma te džanel koj dengja le. Taro adava da arakhena pes ni. Znači, epten tajno delo maškar lende hem ko lengoro Gospodari. Ko početok akale hutbaja ka počmine ke hadisea, kova so prenesena le Ebu Zer el-Gifari, radijallahu anhu, deka vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme. Bitno hadisi, kova so trebela sarine te pamtina le. O Allah mangela trine manušen, a trine manušen mrzinela. O Allah mangela trine manušen, a trine manušen mrzinela. Pa poadari vakerela o poslaniko alejhi salatu vesselam: Mangela manuše kova so ačhola korkori tari grupa, to jest koj tane ki grupa, ov cidela pe korkori namerno te ačhol korkori, grupa te džal, pa delinela sadaka, agjaar so nikoj nae te džanel, osven o Allah hem o manuš kaske soj dendi sadaka. Za razlika taro okola manuša kola so avela lenge manuš hem rodela lendar sadaka ko anav e Allaheske, bizo prethodno familijarno te oven povrzime, pa ola odbinena le. Akate o Allah tebareke ve teala andinela duje manušen. Manuš kova soj ki grupa, adžikerela i grupa te cidel pe, hem ov te cidel pe tari grupa te ačhol korkori, pa dela sadaka ko anav e Allaheske bizo te dikhel le adaja grupa, tajno, samo ov te džanel adava delo, leskoro gospodar hem o manuš kaske soj dendi sadaka. Asavke mangela o Allah, za razlika taro manuša, tari grupa koja so avela lenge manuš rodel lendar sadaka, znači na džanena pe, nae familijarno povrzime, vakerela o poslaniko alejhi selam, nego avela lendar jabandža, rodela lendar sadaka ko anav e Allaheske, ola odbinena le. Adaja tani prvo grupa kas o Allah mangela. I dujto, mangela okole kova so uštela dobrovoljno ibadeti te kerel, hem te učinel Kur'ani, koga uštela ki smisla rakjate, ke rakjakoro namazi, mangela asavke o Allah tebareke ve teala, kova so uštela te kldinel nafile hem te čitinel Kur'ani, ko dodeka javera, za razlika taro okola kola so adžikerena i rat, vakerela o poslaniko alejhi selam, hem o doborom vakerela so ovela pes lenge, pa o sojbe lenge pobitno taro sa o javera bukja. O sojbe lenge pobitno taro sa o javera bukja, vakerela o poslaniko, pa pašljon hem sovena. Za razlika taro manuš kova so na sovela rakjate, kerela ibadete Allaheske tebareke ve teala, le o Allah tebareke ve teala mangela za razlika taro okola kova so edvaj adžikerena i rat, sovela pes lenge hem čhivena pe, hem sovena. Vakerela o poslaniko alejhi selam. Hem trito manuš, mangela o Allah tebareke ve teala manuše kova so arakhlola ki grupa, koja soj porazimi taro neprijatelja, pa ov korkori sprotistavinela pes, hem iranela pes e neprijatelenge pe kolinea, agjaar so ili ka ovel mudardo ili ka pobedinel. Ov korkori borinela pe sarinencar, pa makar celo grupa leskiri otkažinela pe te borinel pe. Akala i tane trin manuša kas o Allah mangela. Manuš kova so tajno sadaka dela, za razlika taro manuša kova so odbinena e manušen tari sadaka. Manuš kova so rakjate klanjinela nafile, čitinela Kur'ani, za razlika taro manuš kova so etvaj adžikerela te avel rat te sovel. Hem manuš kova so arakhlola ki grupa koja soj porazimi, pa ov korkori sprotistavinela pe neprijateleske, pa ili ka ovel mudardo ili ka pobedinel. Akala i tane o trin manuša kas o Allah mangela, pa vakerela o poslaniko poadari, a o Allah isto mrzinela trine manušen. Pa vakerela phuro zinahčari, phuro kova so kerela zina, čorolo, nae le ništo, a tano kibardžija, čalomdžija, hem manuš kova soj nepravednako, zulumčari. Len o Allah tebareke ve teala mrzinela len. Isi aver predaja, o Allah neka arakhel, o Allah tebareke ve teala vakerela deka asavke manušencar, znači phuro zinahčari, manuš kova soj čorolo, nae le ništo, a isi le kibri, hem nepravednako, zulumčari insani, ko sudno divo Allah lenca lafi nae te kerel, direktno ki džehennemeski jaga ka frdel len. O Allah tebareke ve teala, molinava le te kerel amen bar makar tari jekh akaja trin grupe, kova so mangela te odalečinel amen taro so trin akala grupe kas o Allah tebareke ve teala mrzinela, Allahumme amin. O Allah tebareke ve teala ki Suretul Bekare, ko 261. hem 62. ajeti, objasninela primereja sar tano manuš kova so delinela sadaka ko anav e Allaheske tebareke ve teala. Primereja dela, hem vakerela o Allah tebareke ve teala, amen džanaja deka o Allah kova kerela komparacija manuše hem nešto javer hem sporedinela len, o Allah, Mangela adalea slikovito primer te del e vernikon te šaj te haljoven kozom tani bari nagrada e manušengiri te kergje odredimo delo. Sar so isi hadis, neli, o poslaniko alejhi selam objasningja sahabenge koga sine pučlo bašo namazi, vakja: Sar koga bi angla ko udar ovela tumen reka hem pandž puti nangjoven alate. Dali ka ovel tumen mel? Pa na, ja Resulallah. E, agjaar tano akalo namazi. Bi man agjaar čistinela tumen taro gjunahija. Te den le važnost. Pa agjaar ine o Allah direkt objasningja ko Kur'ani Azimušan e manušen kola so dena sadaka. Hem vakergja: Okola kola so po imajne trošinena e Allaheske ko drom, ola ličinena okolea kova so sadinela zrno, kolestar so iklon efta klasija. Efta vrste, efta klasija, efta plodija. Taro jekh zrno, efta plodija. A ko sekova klasi isi po 100 zrnija. A o Allah okoleske, kaske so mangela, hem poviše dela, taro efta klasija hem taro 100 zrnija. O Allah tano neizmerno šukar hem sa džanela. Ko adari vakerela: Okola kola so po barvalipe trošinena e Allaheske ko drom. Šunen akava uslov. A pala ko odova, odova so trošinena na pratinena le agjaar so ka prigovorinen ili ka uvredinen. Adžikerela len nagrada ko Gospodari olengoro. Ola ništostar nane te daran hem ništoske nane te tugujnen. Vakerela o Allah tebareke ve teala. O Allah dela lafi e manušen kova so dena ko anav e Allaheske tebareke ve teala. Prvo dela len lafi deka asavke manuše o Allah ka baljakerel lenge. Jekhe keribaske šukar delo. Čisto samo te razmislina, te ola amenge harica islamsko matematika ki godi. Jekhe keribaske šukar delo, Allah taro kozom dži ko kozom nagradinela, vakeri o poslaniko? Taro jekh dži ko 700 puti, agjaar? Agjaar? Ajde akana te khuva matematika. O Allah vakerela agjaar, ko kuransko ajeti. Jekh zrno manuš sadinela, iklol efta klasija. Ko sekova efta klasija, znači ko jekh klasi 100 zrnija, ko okova efta puta 100, kozom i? 700. Ikja matematika. Adava so o poslaniko objasninela, našti našela, adava tano govor e Allaheskoro tebareke ve teala. Taro jekh dži ko 700. E akate, o Allah direktno vakerela deka našti te ovel tut jekh sevapi ili 10. Ov vakerela 700 isi tut. Sadakake 700 sevapija. Ama isi uslov. Ko teluno ajeti. Savo uslov? Koga ka de, ma komentirin. Koga ka de. De ko anav e Allaheske, ma komentirin. Ma uvredžin. Ama akana jekh puti ili 10 puti ili pandž puti ili trin puti ili koga li, sar li, soj li. De le ko anav e Allaheske tebareke ve teala, ma komentirin. Adava i tano uslov te dobini nagrada e Allaheskiri tebareke ve teala. Te na ovel sine adava uslov, o Allah ko Kur'ani nane te vakerel le sine. Nane te vakerel le sine. Adaleske manuš mora te čistinel po nijeti, pred fi sebilillah te del, ama ne mora te značinel, sar so vakerena o alimija, Imam Nevevi komentirinela o hadisi: "Innemel a'malu binnijat." O bukja dikhena pe sprema ko nijeti. Hem komentirinela, vakerela, avela manuš, kerela šukar delo, hem leskoro nijeti tano mešimo. Mešimo tano nijeti leskoro. Hem bašo Allah, hem bašo manuša. Pa vakerela, bešel hem razmislinel hem vakerela peske agjaar o manuš: Ej, pa me akava delo so kerava le mešimo mo nijeti. Aj, nane te kerav. Hem vakerela, mukhela le. Vakerela, asavko manuš isi le rija. Pazinen, rija. Hem akana objasnini Imam Nevevi soske isi le rija. Soske adava delo kova so ov mukhlja le, na mukhlja le ko anav e Allaheske, nego mukhlja le ko anav e manušenge. So značinela o šukar delo kova so kerea le. Iako to nijeti ponekogaš mešimo, istrajen te čistine to nijeti, ama ma napuštin o delo. Hem na musliman te vakere, ahi, so te dav, na sium iskreno. Na, tu ka de, tu ka de, ama ka potrudine tu ko anav e Allaheske to nijeti te čistine. A na te na de, na sium iskreno. Pa e sar nekuš, na sium iskreno, osetinava ma baš. So tu meleko li si, a na, adava iskrenost ki dukh ma nane te mečine hem iskreno te ove. Tu ka de ko anav e Allaheske, a iskrenost ka potrudine tu te dovine ko Allah te kerel tu iskreno Allah. Adava tano jekh te vakerav fiksno pravilo ko islam. O Imam Tirmizi zabeležinela predaja deka Jekh dive vakergja Aiša radijallahu anha, jekh dive o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme čhingja bakro, čhingja kurbani. Pa delingja sa taro kurbani, hem pučela Aiša radijallahu anha. Vakerela Aiša, ačhilo amenge dali nešto taro kurbani? Pa vakerela Aiša radijallahu anha, samo jekh pleška, ja Resulallah. Samo jekh pleška ačhile amenge. O poslaniko vakerela ke, vakerela, samo i pleška na ačhile amenge, celo kurbani tano amenge. Halilem li? Si amen 1000 evra. Dengjem 100 evra, so ačhilo amenge? 900 evra ki amari matematika, Allaheske ki matematika. 100 evra amenge, 900, ništo na važinena. Odola so ačhile tuke na važinena ko Allah. Adava so dengjan važinela ko Allah tebareke ve teala. Ko javer hadisi vakerela o poslaniko alejhi salatu ve selam, ko jekh bešibe sahabenca. Vakerela, kozom li vredno tano o jekh zlatniko za razlika taro 100.000 zlatnikija. O sahabija dikhle le. A ja Resulallah, jekh zlatniko povredno taro 100.000 zlatnikija. Vakerela, oja. Sine manuš kas so sine duj zlatniki. Jekh dengja fi sebilillah, jekh mukhlja peske. A sine manuš kas so sine 100.000 zlatnikija. Pa taro adala 100.000 zlatnikija čhivgja po vasta, lelja jekh sa, jekh čaro, te vakerav, zlatnikija, hem delingja. Dikhena le o sahabe, a panda nane lenge jasno. Vakerela, akava, kova so sine le duj dirhemija, duj zlatnikija, jekh dengja, ov dengja ekvaš po barvale, pa akava na dengja ni tretina. Adaleske de sadaka. Vakerela o poslaniko alejhi salatu ve selam, spasinen tumen tari jag e džehennemeskiri pa makar ekvaš hurmaja. Ki javer predaja, vakerela o poslaniko alejhi salatu ve selam, ko sudno dive, o manuš ka iranel pe tari pi levo strana, angla leste o džehennemi ka ovel. Tari pi desno strana jag angla leste, koj ka iranel pe pravo, vakerela, o muj leskoro ka ovel zaki jag. Spasinen tumen taro adava momenti jekhe hurmaja. Vakerela o poslaniko. Za da ma te ovel tuke agjaar ko sudno dive, jekh hurma sadaka fi sebilillah te de, spasingjan. Gele sahabi hem vakergje, sar so vakerela Ebu Zer el-Gifari radijallahu anhu, ko poslaniko alejhi selam. Vakerela leske, ja Resulallah, ja o muslimanja dena, isi len, aklanjinena sar amaro namazi, postinena sar amaro Ramazani, sada. O poslaniko alejhi selam so sikagja len? Odgojno merka duj predaja. Ki jekh predaja sikagja len deka o vakeribe subhanallah, elhamdulillah, Allahu ekber, la ilahe illallah, tano sadaka. Agjaar li? Pa vakerela te ciden jekh kokalo, ili jekh trn karo, ili jekh bar, tano sadaka. Pa vakerela te asa te phraleske ko muj, tano sadaka, dodatok ko o hadisi kova so zabeležinela Imam Nevevi, Ebu Davudeskere verzija. Pa vakerela te keren ibadeti tumare hanumencar, tano sadaka. Iranena po sahabe, vakerena, ja Resulallah, adava da sadaka. Pa vakerela te džan te keren, vakerela, zina, ka ovel tumen li gunahi, ka ovel. Pa vakerela te keren ibadeti tumare romnjaja, togaš isi tumen sevapi, isi tumen sadaka. Te asa te phraleske ko muj tano sadaka. Pare adaleske na trebela. Agjaar li? Alo jekh taro sahabija ko poslaniko alejhi salatu ve selam, sar so vakerela Imam Tirmizi. Hem vakerela leske, ja Resulallah, vaker mange te kerav nesavo delo. Znači, dikh akana pučibe, hem te vakerav tano slabo, a hem mangela te kerel. Akava tano ličinela amenge. Sar amende ličinela. Vakerela, ja Resulallah, našti sporedine amen lencar amen ko iman, ama ajde vakerav otprilike o slučaj tano sar amenge. Vakerela, ja Resulallah, sikav man nesavo delo te kerav. Te kerav nesavo šukar delo, alo leske agjaar, taro jekh puti, neli, imani leskoro. I o poslaniko alejhi selam vakerela leske, ker o filani, filani delo, akava hem akava, akava šukar delo. Vakerela, ja Resulallah, našti harca te namaline. Poslabo delo hari, potikno. Vakerela, dobro, ker o filani, filani delo. Ja Resulallah, nešto potikno taro adava. Vakerela, dobro, ker o filani, filani šukar delo. Namalinela leske polokho delo. Vakerela, polokho adalesar isi li, ja Resulallah? Dobro, vakerela, togaš šun. Nek oven o muslimanja rahati taro to ahlako, adava tuke sadaka tutar tuke. Ake ma ker delo. Ništo ma ker. Nek oven rahati o muslimanja taro to ahlako. Tari ti čhib. Adava tano sadaka tutar tuke. Ake. So mangea? Pa savo javer sadaka mangea te de? Nešto postojnela so na trebela pare sadakake. Čak o alimija resle ko adava te beše muslimanea. Hem koga dikhea le kaj isi le gajla. Hem khuvela andre. Hem te adžikere le sande moja. Hem te pučele. Te pučele. Ahi, sar to hali, so isi, so kergjan. Ne mora te ikale te pare te de le, te nane tu. Samo akava te pučhe le, sar sian, so kergjan, so isi, ajde ma sikirin tu, Allah agjaar, o Allah akava ka kerel, akava ka kerel o Allah. Akaja tuke sadaka. Akaja tuke sadaka, o sovet tano sadaka. Em sa adava ka arakhel tut tari džehenemeskiri jag. Sa adava ka arakhel tut tari džehenemeskiri jag. Jekh dive, o poslaniko alejhi salatu ve selam povikujnela e sahaben te den sadaka. O Omeri samo so šunela akava vakerela, e, akana ka koristina mo mali. Pošto isi le mali, mangela te koristinen ko anav e Allaheske tebareke ve teala. E, akana vakerela ka koristina mo mali te nakhav e Ebu Bekre. Ola agjaar vaginena pe sine. Koj kas ka nakhavel ko šukar ibadetija. Hem džal o Omeri radijallahu anhu, ekvaš po barvalipe lela le hem mukhela le angla ko poslaniko, vakerela, ja Resulallah, de kaske so trebela. Vakerela, so mukhlan tuke, Omer, khere? Vakerela, ekvaš taro akava, ja Resulallah. Ekvaš barvalipe te de. Barva nane. Amen da akana, ekvaš amaro barvalipe te da, ka trebela te da ekvaš amaro kher. Agjaar li? Ako isi tut vrda taro 5000 evrija, trebela dujt ekvaš iljade evrija te de adale vrdaske. Primer. O telefoni tano 500 evra, 250 evra trebela te de. Znači, ki bukvalno smisla taro to barvalipe sa ekvaš, ekvašeja te de. Na, ja, ma te mislina deka samo agjaar tano lafi adava ekvaš barvalipe. Hajde te de ekvaš barvalipe, ne. Adava i mali, adava i pare, adava i tano bogatstvo, na, adava zajebancije. Vakerela, tuke so mukhlan, Omer? Vakerela, o doborom kozom so dengjum mange da mukhlan. Avela o Ebu Bekr, oktar sigjarela. Šungja deka rodela o poslaniko alejhi selam. Kova, ne. Svojstveno Ebu Bekreske. Vakerela, ja Resulallah, celo mo mali tano tlo. De muslimanenge kaske so trebela. Dikhela le, džanela le, subhanallah, barilo le, vakerela, Ebu Bekr. A tuke? Vakerela, mange tano khere o Allah hem leskoro poslaniko alejhi selam. Uštilo o Omer, vakerela, subhanallah, savo bi insani. Nikogaš na nakhagjum le ko šukar delja, nikogaš. Hem našti tu Ebu Bekre te nakhave. Koga sarine uložinena sine pare te dobinen duplo pare, ov uložinela sine pare, hem gubinela pe pare. Leskoro dat vakerela leske sine, o mukhlja li gode, čhavo. Abe sarine, vakerela, taro pare pare kerena, tu taro pare robi oslobodine, hem oslobodine alen plus. Kine alen hem mukhe alen slobodna, tu hem kaj dikhljan akava? Ama adaleske Ebu Bekr tano Ebu Bekr. Adaleske ov tano Ebu Bekr. Adaleske soske po mali, pi čast, pi snaga, pi čhib, čhivgja len ki služba e poslanikoske alejhi salatu ve selam. Ov sar ka vakerel agjaar. Džanela pe. Ako kerela pe lafi baši o poslaniko pala leste, našti tu kerea lafi, aj, ma te haljova pogrešno, ma našti taro, kergjan taro Ebu Bekr lafi, ma jekh na niza te kere taro dersija. Ake phraven zbirke, čitine. Na avela tuke ma Saad ibn Ebi Vekas. Pala ko poslaniko. Nane. Pala leste Ebu Bekr. O Omer, Osmani, o Alija hem prodolžinela. Adala i tano manuša i redica našti nakhavea. Tu našti te nakhave le le. Soske na počminela e Omereja, pe Ebu Bekreja. Na, pe Omeri vakerela, me nikogaš na nakhagjum le le. Za šaj te kerel nekoj dersi, prvo taro počito muslimani agjaar ponašinela pe. Prema ko manuša kova soj isi len, te vakeram, nisej težina. Kova kerea lafi bašo Real Madrid, prvo so kerea lafi bašo Ronaldo. Na kerea lafi bašo nesovo sporedno igrači. Ov tuke ki godi, ov tano ko timi. Kova kerea lafi bašo nesovo timi ko transfer, koj alo najako igrači, le andine ale. Ki Barcelona o Messi. Agjaar isto ko islami. Kova kerea lafi akala sine o prvaki amare dineskere. Kova so mali na sine lenge bitno. Bitno zadovoljstvo Allaheskoro, trgovija Allaheja tebareke ve teala direkt. So ov džanela, sikagja len leskoro učiteli, o poslaniko alejhi salatu ve selam, vakergja, kova ka pružinel o robo, o poslaniko alejhi selam, taro Ebu Hurejre radijallahu anhu. Akala kova ka pružinel, vakerela, o robo po desno vas te del sadaka, pred odoja sadaka te perel e manušeske ko vas, kova so rodel i sadaka, oj perela e Allaheske ko vas. Akana tu zamislin so odoja sadaka. Koga dea sadaka, so dea sadaka? Soske adava so dea sadaka, ako tute tano nebitno nešto, mangava te dav sadaka nesi majca, pa bledongjam i majca, na phirava vala, ka dav la, adava resela Allaheske ko vas. Adava tano Allaheske ko vas. Hem akana tu razmislin sar trebela te de sadaka, hem so trebela te de sadaka, za te resela Allaheske ko vas. Ako resela Allaheske ko vas, nek ovel adava sar tikni hurma, o Allah zgrabčinela la, hem ovela sar brdo Uhud. Ko Allah ovela sar brdo Uhud. Prenesinela pe deka Ebu Musa el-Ešari radijallahu anhu, koga sine ki smrtno postela. O Ebu Musa el-Ešari, manuš kova soj poznato taro prenesibe hadisija, tano dovolno džanaja le. Koj tano Ebu Musa el-Ešari radijallahu anhu? Ki smrtno postela hem mukhela amaneti pe čhavenge. Pre te vakera savo amaneti mukhlja pe čhavenge, so dengja len primer, mora te haljova jekh. Koga i manuš ki smrtno postela, ov kerela lafi, sa adava so tano sažetok taro leskoro životo so mukhlja leske uspomena, akava mora te ovel tumen ki godi. Taro sa adava, koga kerea dersi, taro celo dersi, ki kraj ka vakera keren agjaar hem agjaar. Pa čitinea nesi o zbirka, ki kraj ka isi nešto soj tano. So, sa adava khedimo hem so i cela adaleski so kergja pe lafi. Ako kerela pe lafi bašo takva, džanaja, ki kraj ko dersi džanaja bašo so sine, so baši dar taro Allah. Džanaja, znači, adava i tano adava. E, o Ebu Musa el-Ešari ki smrtno postela dela emaneti hem ov kerela sažetok taro po životo so mukhlja leske uspomen ki godi. Hem adava sovetunela kas? Pe čhaven. Nikoj poveke našti mangela nekase javere taro po čhavo. Adava i tano fakti. Hem ov sovetunela len adava so mangela peske, mangela lenge, so i tano normalno. Džanea li savo sovet dengja len? Vakerela: Šunen, mame čhave, te vakerav tumenge o slučaj e vlasnikoja taro maro. Adava mukhlja leske belego ko životo. Vakerela: Sine jekh insani kova so 70 berš obožavingja e Allahe ko brdo. Sine le mesdžidi kote so obavingja, obožavingja Allahe 70 berš. Na obožavibe Allahe, te perel tuke ki godi vitri, Allahu ekber, kul huvallahu ahad, Allahu samad, lem jelid. Te kere kul huva, te pere jekh vitri, elhamdulillah. Na ko asavko obožavibe, 70 berš obožavibe, znači džanea li savo? Non stop ibadeti hem ko masek jekh puti hulibe taro brdo tele pazarinela peske jekhe masekoske, uklarela ko brdo, hem ibadeti kerela. Jekh puti ko masek samo hulela tele, narodoja kontakt nane le. 70 berš agjaar. Asavko ibadeti. Hem jekh dive dodeka hulilo, te kinel peske hrana, dobližinela pe leske džuvli. Jekh strelka taro šejtani alejhi lane. Hem vakerela leske: Šaj li te pučav tut nešto, tu sian pošto bogobojazno, učimo insani. Hem adaleske, koga ka kere nesavo ibadeti, ahi. Tajno ibadeti. Kerea nesavo, nesavo zikri, nesavo namazi, kldinea, nesavo. Isi tut ti tajna te Gospodare. Ko Facebook areden sen tuke but porake. Trng, Hurija, trng, Biser Islama, trng, Umu, na džanava koja. Ka pučel tut neso islamsko prašanje, oj? Soske na postojnena džuvlja, samo murši isi bašo islamsko kvizija. A amen alimija siem. Alo, ja? Hem tu ka mora te odgovorine phenjake, pod navodnici. Si la problemi, a o dini tano sovet, vakergja o poslaniko alejhi selam. Ni jekhe na sovetunea taro murša, samo e džuvlen. Mašallah, kova džuvlikano sovetčija sian, daija. Adava, koga ka kere ibadeti, te na alo tuke agjaar o šejtani, vallahi, billah, adava tano milijarda posto. Milijarda posto. Erdžani nane kate, džanela dokaz jekh. Ire Erdžanija, e mali jekh manušni. Amen dikhaja tumare dersi. But šukar o dersija. Okova. Mangela te kerel peske amenca lafi nesar. Mangela manušni te kerel peske amenca lafi, te objasnel bašo dersija. Hem tu akana te ove harica po okova davečija, neli, sian demokratsko davečija hari. Hem primer beše harica te objasnine sar tano daveti, kova karo korem. O šejtani alejhi lane ingargja tut. Ersan džanea kova, neli? Ama adaleske trebela te cide tut, znači, cide tut, iran te pikem, prodolžin to drumo, se adava tano e šejtaneskiri strelka, koja so mangela harica te pogodinel tut. Te pogodinel tut, adava te pazine. Pa agjaar akale bogobojazno insaneske, geli vakerela te puča tut nešto, tu sian bogobojazno insani, džanena le sarino, manuš pazarinela hem ko brdo našela. Vakerela vaker, čim više ačhilo vaker, dikhle pe, i buti tani završimi. Božem nešto pučlja le, božem nešto pučlja le, sa dži kote na angja le ko momenti te kerel la jazin efta dive. E pobožnako. Efta dive zina kergja le. Iranela pobožnako. Rovela but. Pokajnela pe but ko Allah tebareke ve teala. Amen džan, o Allah tebareke ve teala oprostinela i teuba ma lem jugargir. Sa dži kote na avela i duša koto karlo. Adava sumnja nane, vallahi. Hem pokajnela pe ko Allah tebareke ve teala. Ulela palem tele te kinel peske posle jekh masek. Dikhela jekh halka taro čorole manuša. Džala ki adaja halka te dobižno pe te dikhel soske kedinge pe. Avela lenge jekh insani, sekova dive delinela lenge po jekh maro. Okoleske maro, okoleske maro, okoleske, 12 džene sine ola. I ov da ko aresla da, te faktički ov ulo 13-to dženo. I o manuš avela palem e marencar o 12, hem počnela te delinela akaleske, okoleske, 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 dela leske, da akana jekh ačhilo bizo maro. Akana tano 13, na e 12. Ov akana ikerela javereskoro maro. I okova so na lele o maro, vakerela leske, adale manušeske kova so delingja o maro. A vakerela be, mange na maro na dengjan. A sar na dengjem tu, pa 12 angjem, vakerela, me tačno anava stalno. O stalno dela len maro inače. Vakerela, sar na dengjem tu? A vallahi na dengjan ma, vakerela. A be dengjem tu sar? Vakerela be na dengjan ma, vakerela, čim agjaar kere, javer tu ne te dav tu da više. Misla kerela leske nesave prevara, čače na dengja le. Ama akava halilo pobožnako deka o maro so lelja le ov leskoro tano. Ki smisla leske trebela te perel o maro. Si ov tano adava kova so alo odviše. Vakja subhanallah. Aklo maro tano e manušeskoro, be, subhanallah. Džala leske vakerela, ale akava tano tuke o maro. Hem iranela pe khere, preselinela. Akava Ebu Musa el-Ešari. Preselinela. Ikljovela angla ko Allah tebareke ve teala akava insani. Akava govor e Ebu Musaskoro el-Ešari, ka agjaar te ačistine jekh tema. Kotar džanela sa akava? Kotar džanela deka slučingja pe nekoja šah, savko manuš sine agjaar, agjaar slučingja pe ko sudno dive agjaar ulo lea? Len isi len li pravo te vakeren sar ko sudno dive ulo? Na. Džanela pe kotar džanela. Akava vakergja leske o poslaniko alejhi salatu vesselam. Koj kotar o poslaniko džanela gajbi? Ov na džanela gajbi. Obavestingja le neko, neli akaleske? E poslaniko alejhi selam. Ov akala Ebu Musa el-Ešari radijallahu anhu, akala preselingja o manuš, hem uštilo angla ko Allah tebareke ve teala. Hem o Allah vakerela 70 berš so obožavingja Allahe čhivela ki vaga taro taso, hem efta dive so kergja zina, ko okova taso. Prevagninela o efta dive so kergja zina, o 70 berš ibadeti. Pazin. Pazin. Jekh bilačho delo šaj te uništinel sa te šukar dela. Adava i tano džanea sar? Sar koga lea nešto, hem čhivea leske jag te topinel le. Agjaar tano adava, vallahi, o bilačho delo. Agjaar. Pa adaleske, o poslaniko alejhi salatu vesselam vakergja, daran taro Allah kote hem te oven. Posle hem kerdo bilačho delo, keren šukar delo, soske o šukar delo brišinela tumaro bilačho. Hem obratno da, neli? Obratno da. So kergja? Efta dive zina, brišingja 70 berš ibadet. Akava razočaringja pe. Ama Allah i pravedno. Akana so? Ačhilo ki vaga dova, o efta dive zina. E, akana o Allah vakerela len o maro so irangja. Adava da sine leske šukar delo, neli? Anen o maro so irangja, jekh maro. Lelja le hem irangja. Mangem tuke, primer, akana, adava na značinela ništo, neli? Lele jekhe mareske, pa ka džav ka kinav ki dukjana, ka dav aver bane so. Abe na agjaar, nane adava agjaar. Jekhe mareske me ka lav, ka dav le. I o srce tano but bitno. But bitno tano srce. Anen o maro, čhivena taro kova taso hem prevagninela o maro. Dženet. 70 berš ibadeti, na vakeraja džabe. Na e džabe ibadeti, nikogaš. Ama okova so kergja zina prevagningja, akana o maro pale prevagningja kava. I sadaka, vakergja o poslaniko alejhi salatu vesselam. I sadaka ačhavela so? I holi Allaheskiri. Ako smatrinea deka kergjan nesavo gunahi kova so holjan kergjan te Gospodare. Holjamo tuke o Allah. De sadaka ko anav Allaheske tebareke ve teala. I sadaka ačhavela i holi te Gospodareskiri. Pa ma te ovel tuke da be holjamo to Gospodari, ne mora te ovel tuke holjamo. So, ko ako ušti angla ko Allah tebareke ve teala, ka ovel tu zijani li adalestar? So ka vakerel o Allah, soske tu dengjan sadaka? Soske na dengjan sadaka? Imam Tirmizi zabeležinela predaja deka o Allah ka vakerel: O tu miro robo, koga sijum sine bokhalo, soske na čaljargjan ma? Koga sijum sine žedno, soske na dengjan ma te pija? Koga sijum sine nasvalo, soske na aljan tu mande misafiri? O manuša ka vakeren, metafora. Ka vakeren: Ja Allah, zarem tu, isi tu potreba taro hajbe hem pibe hem nasvaljobe? Ka na dolikujnel Allaheske, subhanallah. Na, na. Allah, koga sine mo robo bokhalo, soske na paljargjan le? Soske na dengjan le te hal? Koga sine žedno, soske na napungjan le? Koga sine nasvalo, soske zijareti na kergjan le? I nagrada tani sar ka vakeri rangjan ko Allah tebareke ve teala sa adava. I sadaka tani buti koja soj tani opšto pojim hem na džanela manuš so te andinel prvo latar. So te vakerel prvo. Te vakerel kuranska ajetija, te vakerel hadisi ili te vakerel so slučingja pe nekogaš selefenge, sahabenge, poslanikoske, a hadisi taro poslaniko alejhi selam deka ov sine najdarežljivo. Ko Ramazani duplo. Ko avela sine Ramazani duplo podarežljivo poslaniko. Adaleske o manuš stalno te razmislinel so kerela adale sadakaja. Nane man. Isi tut te de sadaka. Samo dali razmislinea sar te de. Akava tano opširno pojim sadaka. Te razmisline sar te de. E akana murša harica, koga ka ovel tut pare, ma de sa asando sadaka. Ki smisla samo te asa te phraleske tano sadaka. Harice čučar te džepe da, da tani povredno sadaka taro asajbe. Neli, isi stepena tari sadaka. Deredža, adaleske isi deredže taro dženeti. Hem rode tu i deredža kote soj tuke pošukar. Soske o sahabija na sine poznato deka dena sine dirhemija. Barvalipe, baš barvalipe. Či džala o Talha ko poslaniko alejhi salatu ve selam, hem vakerela: Ja Resulallah, dali šukar šungjum deka o Allah objavingja ajeti koj Allaheske zajem ka del? Pa o Allah dvostruko te baljarel, vakerela: Tačno. Togaš vakerela: Me i mo palmovniko dengjum le. Le sine le but palmovnikija, but le plodija sine le, ama adava sine leske najmanglo, dengja le, gotovo. Vakerela ov svedoko: Ja Resulallah, me dengjum le muslimanenge kokori, de kaske mislinea, so mislinea te kere adale plodonca so iklona adatar, dali ka bikinen le, ka den le, ili ov, na interesingja le, ov na prigovorinela adaleske, ov dengja adava. Ov adava dengja, završingja. 400 000 dirhemija, pazinen. 400 000 dirhemija ko jekh dive, taro jekh puti Abdurrahman ibn Auf dengja sadaka. Taro jekh. Ama koj sine Abdurrahman ibn Auf? Aki o poslaniko alejhi salatu ve selam. A hem o Allah vakerela asavko kuransko ajeti. I sadaka na namalinela to barvalipe. Nego i sadaka baljarela to barvalipe. Aver hadisi vakerela o poslaniko alejhi selam, i sadaka ačhavela i holi Allaheskiri, sar so o pani ačhavela i jag. Isto agjaar isi predaja deka agjaar i sar so o pani ačhavela i jag, agjaar i sadaka ačhavela so? To gjunahi. To gjunahi. Adaleske te razmislina but šukar, sar nakhela amenge satija taro 24 satija ko dive. Hem dali sadaka dela pe. Ako vakerea deka našti pomer sekova dive te del, poslaniko alejhi selam vakerela hadis. Hem vakerela, sekoj tumendar dužno tano te del sadaka sekova dive koga o kham ikljola. Znači sekova dive koga leste so ikljola o kham, sadaka mora te de. Ebu Zer el-Gifari pučlja le, radijallahu anhu: Ja Resulallah, so ako nane amen, nane amen pare, nane amen mali te da sadaka? Vakerela, sekova vakeriba Allahu Ekber tano sadaka. Subhanallah tano sadaka, elhamdulillah tano sadaka, la ilahe illallah tano sadaka, estagfirullah tano sadaka. Te cide taro drumo nesavo karo, ili nesavo kokalo, ili nesavo bar, tano sadaka. Te asa te phraleske ko muj tano sadaka, hem vakerela te kere ibadeti te hanomaja tano sadaka. E adaleske, o manuš samo te ovel svesno bašo Allah, a sadaka isi amen sarinen te da. Sarinen isi amen sadaka te de, elhamdulillah, Allaheske tebareke ve teala. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد. Jekh tari familija poslanikoskiri alejhi salatu ve selam vikinela pe sine Zejnul Abidin. Plemenito insani, kova so o muslimanja džanena le sine nakon leskoro meribe, pala ko leskoro meribe, sar o manuš kova so pomožinela sine muslimanen. Ov najšukar primer tano ko islam baši o dejbe tajno sadaka. O dejbe tajno sadaka so značinela. Uštela sine rakjate koga sarine sovena, lela sine ko popiko hardži, hem džala sine ko sekove ko muslimaneskoro kher, kas so isi potreba, mukhela lenge sine anglal ko kher, a ola sabale koga iklona sine ko sabah, dikhena o hardži. Lena sine o hardži, hem ola smatrinena deka isi insani kova so pomožinela e muslimana, ama nikoj na džanela le. Nikoj na džanela le koj tano. Hem ingarela lenge sine sekova dive. Soske te ingarela lenge sekova dive ka arakhen le jekh dive. Nego ingarela lenge sine hardži poveke divenge. Pa palem nekogaš, kote kotar adala dive ov mukhela lenge, nisar našti arakhena le koj tano. Našti, znači, jednostavno našti manuše te arakhen le. Nikoj na džanena koj. Koga preselingja o Zejnul Abidin, džanen so slučingja pe? On ma doznangje deka ov tano. Preselingja, na angargje leskiri dženaza, parungje le, o tajsa nane više hajbe, udara nikaske. Očigledno koj o insani. Okola kola so na angargje le, kola so dengje le gusuli, vakergje deka leske ko piko sine kale tragija. Hem doznangje deka adala kale tragija leske taro hardži kova so phiravela sine hem ingarela e manušenge. Adava i tano tajno sadaka ko Allah te bareke ve teala. Kova so našti nikoj te pišinel lakere sevapija. Našti te pišinel, nane broj. Kozom tano sevapija adale tajno sadakakere. E adaleske o muslimani trebela te ovel trezveno, hem te dikhel, hem te šunel o hali pe phraleskoro. Te dikhel, hem te šunel o hali pe phraleskoro. Koga ka bešel te kerel le lafi, ko savo bilo način, taro pola sat lafi, taro 10 minuti lafi, nek ovel le ki navika te mukhel le harica o phral da leskoro, te kerel le lafi. Soske? Soske te kergjan samo tu lafi, a ov na kerela lafi, tu nikogaš leskiri potreba nane te šune. Nikogaš. Mukh le, neka kerel lafi, ka šune, ma ker tu deka na šunea. Ma dodeka muslimani kerela lafi, te beše ko Facebook te pišine tut. Hem te kere leske šere. Šaj ka nakhel tutar nesavo lafi so ko sudno divo Allah ka pučel tut bašo adava vakergja tuke, ama tu na fermingjan le. Tu na fermingjan le le. Adaleske o muslimani kova so phravde jakhencar bešela, dikhel o hali e muslimanengoro, sar so sine o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Tu e poslanikoske alejhi selam našti objasnija sine koj bokhalo, koj čalo, kaske trebela akava. Ov so dikhela le sine, džanela koj sar so trebela leske. Džanela sine o poslaniko alejhi salatu ve selam. Imam Muslim taro Ebu Hurejre radijallahu anhu prenesinela deka o poslaniko alejhi selam: I sadaka nane te namalinel to barvalipe. Okova kova so delinela nane te pružinel te delinel pe vastea, odoja sadaka ma te perel ko vas e Allaheske. Prvo, nego li okoleske kaske so dela pi sadaka. Nitu pak e Allaheskoro robo nane te phravel pe udara te rodel sadaka, a nane leske potrebno, a o Allah ma te del le čorolipe. O Allah ma te del le čorolipe. Hem adaleske da slučinela pe sine, koga ka trebel te delinel pe sadaka, sa o muslimanja vakerena: Man isi ma. Man isi ma, man isi ma, man isi ma, man isi ma. Soske smatrinena sine deka, ako sarine ola vakerena: Pa čače nane amen, ja Resulallah, pa kaske po prvo ka del o poslaniko alejhi selam? Len sarinen nane len. Ama ov smatrinela pošukar ov te vakerel deka isi le, pošukar ov te rel. Po ov agjaar smatrinela pošukar ov te rel, po smatrinela. Hem sa agjaar. Jekh bakrano šero vrtingja pe ko sa o manuša be, ej. Bakrano šero vrtingja pe ko sa o muslimanja. Dela pe bakrano seno, khuvela pe kura, vakerela: Akava tuke sadaka te ha. Ov lela tamam te gotvinel, setinela pe, vakerela: Na be, vakerela, šaj okole phrale isi le poveke potreba mandar. Pa kerela o šero, ingarela le okoleske, khuvela ko udar, vakerela: Ke akava sadaka te ha. Ov lela te, vakerela: Na be, okole isi le. Ko sa o muslimanja phirgja o šero, irangja pe ko prvobitno, kova so lestar alo šero. Leske khuvela pe, iranena leske, vakerena: Tu akava, tu akava. Vakerela: Me akava dengjum le sadaka. E pa vakerela: Dži tute alo. Tari dar taro Allah. Jekh jekheske mislinena sine koj trebela te hala adava. Oprezna sine. Odaleske o muslimani trebela stalno te razmislinel deka i sadaka na namalinela o barvalipe. Šteta latar nane tu. Latar samo korist šaj te dobine, nikogaš, nikogaš šteta, nikogaš. Nasvalo sian. Sikirimo sian. Bordžija isi tu. Nane šukar to hali. Isi tut nesloga te romnjaja. Na šunena tut e čhave. Nane šukar to hali, roditelja isi tut nane uputime. Isi tut na džanava savo sekiracije hem gajle. Soj aver panda, mora 70 butja te genav. Me ofto gengjum. 70 mora te genav, sprema ko hadisi e poslanikoskoro alejhi selam, vakerela o poslaniko alejhi selam taro Ebu Hurejre radijallahu anhu deka i sadaka rešinel 70 problemija. Ajde sar neka ka genel 70 problemija kas isi. 70 problemija rešinela tuke jekh sadaka so ka de. Definiringjem i sadaka. Počmindo taro asajbe phraleske ko muj, dži ki hurme ekvaš, pa celo, pa. Adava i sa sadaka. 70 problemija tle mangea li te rešingjon? De sadaka ko anav Allaheske, rešime i, vallahi rešime. Nane adava sporno. E manušeskoro čhavo tikno, sa thabile leskere organja tari temperatura, preselinel, ingargja le ki bolnica, o doktori vakerela leske ništo taro tikno. Vazde te vasta, sa thabile leskere organja, merela. Mukhlja, iklilo avri, rovela, da, so te kerel? Gotovo, mulo tikno, celo ki koma tano, sa thabilo, tari temperatura andral. Gelo khere, setingja pe, vakerela, vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam deka i sadaka saslarela amare nasvalen. So te kerel, kaske te del, but kasno ahi. Kastar arakhela akana, but kasno, dobe ekvaš i rat, te khuvena kaske ko udar. Ko denešno vreme akava slučingja pe, na ko vreme sahabenge. Lela taro frižideri nešto mas, aj baski, ikljola avri, dikhela jekh mačka. Vikinela e mačka, dela la, vakerela: Ja Allah, ov mange svedoko deka dava la sadaka. Dela la te hal i mačka. Hale i mačka, zvonela leske o telefon. Ov samo so dikhlja doktoreskoro broj, so očekujnela? Preselingja. Soske vakergja leske, gotovo tano, znači gotovo, sa thabile leskere organja. Kova vazdela, vakerela: Ajde, vakerela, aven ma ki bolnica. Phandela leske. Sar te resel ki bolnica? Čhindile leskere pre. Vakerela: Edvaj reslum ki bolnica. Geljum ko doktori, ama e asva tane više thavde, thavde na leskere asva. Vakerela: Maruf, smirin tu, phir mancar ki soba. Khugjum ki soba, mo čhavo bešela ki bul. A koga ingargja le ki koma, sa thabile leskere organja. Vakerela: Koga dikhlum le, vakerela, našti sine te verunav so slučinela pe leja. Vakergjum e doktoreske: So i buti leja, vakerela, so ulo taro buti, sar akava ulo? Puč le, vakerela, ka vakerel tu. Te pučel pe čhave. Vakerela: So ulo? Vakerela: Mo dad, ava te vakerav tu, dikhlum jekh suno. O tikno vakerela. Vakerela: Mo dad, vakerela, dikhlum, vakerela, ko suno, sar, vakerela, me bešava ki jekh čar. Neli, bavča čar. Pa, vakerela, napadinela man jekh kali čavka tari nebesa pravo mande. Pa vakerela: Tamam, mo dad, vakerela, te astarel man i kali čavka, avela jekh kali mačka, khuvela e čavka, vakerela, me uštiljum. Ake o Allah te bareke ve teala so kerela. E sadaka. Kozom puti objasningjem. Kozom puti šungjem lično taro Sadri akava. Zar adava na setinaja amen stalno koga trebela te da sadaka? E, abe, mučingja pe o Ali radijallahu anhu, ola sine čorole insajna. Mučingja pe be jekh kalinka te kinel e Fatimake nešto so mangela te hal i Fatima. Jekh be ahi kalinka, jekh, e poslanikoskiri čhaj. Lela la, sigjarela, te ingarela e Fatimake. E akana. Angla leste manuša rodena lestar. Koj o Ali radijallahu anhu? Ov ka hal ili leskiri familija vera ma te han. Pa adava našti be tu. Adava na postojnela. Lela i kalinka, dela la, iranela pe e Fatimake, agjaar, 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 ama dengjum, akala plemenito sian. Koleske kuda? Phravelo Selman el Farisi. Selam alejkum, alejkum selam. Vakerela, bičhalgja tuke o poslaniko alejhi selam akava sadaka. Pe čhajake. Phravelo, jekh, duj, trin, štar, pandž, šov, efta, ofto, enja. Kalinke andre. Vakerela, panda jekh falino. O Selmani garavela la. Vakerela, plemenito sian. Pa vakerela, sar? Na vakergja li o Allah taro jekh, taro 10 dži ko 70, sa šaj te ovel enja, mora 10 te oven. Kaj adava ubeduvanje, kaj adava srce lengoro. Adava srce lengoro kergja len adava so kergja len, subhanallah. Molinava Allahe tebareke ve teala, Allah tebareke ve teala te kerel amaro srce kovlo srce. Allah tebareke ve teala te kerel amen oprezna muslimanja, pomoć akale dineske. Allah tebareke ve teala te kerel amen te pomožina Allahe tebareke ve teala. Savi smisla? Te pomožina e vernikon, pa adava tano sar ka vakere pomožina Allahe tebareke ve teala. Molinava Allahe tebareke ve teala, Allah tebareke ve teala te soedinel amare srcija, te baljakerel amaro phralipe. Allah tebareke ve teala te del amen ihlasi ko seko amaro delo. Allah tebareke ve teala te cidel amen seko jekh rija ko seko amaro delo. Molinava Allahe tebareke ve teala, Allah tebareke ve teala te oprostinel amare javna, tajna, bare hem tikne gunahija. Te kerel najbahtalo dive te ovel amenge ko dive koga ka sretnina amen leja, dželle šanuhu, hem te ovel amenge najbahtalo dive koga komplet amare poslanikoja alejhi salatu ve selam ka kera zijareti Allahe tebareke ve teala. Allahumme amin. Allahumme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema sallejte ala Ibrahim ve ala ali Ibrahim, inneke hamidun medžid. Allahumme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema barekte ala Ibrahim ve ala ali Ibrahim, inneke hamidun medžid. Ve ahiru davana enil hamdulillahi rabbil alemin. Ve akimis salat.